shi hpe adum nga u, shing nga yang, shi na a lam shading na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai hkum myit e Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Shing nga yang, na a hkumhkam kaja nna, na a n rut n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng ai ai nsi nnai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdung ni hpring jat wa nna, na a tsabyi htumrim ni tsabyi jahku nnan hte hkabrat na ra ai. Ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n gaw n tsawm hkum rai e, shi nang hpe du yang gawng hkum rai e. Wa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpaji byan yamu hkrup ai hte chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw gumhpraw hpaga hte de a myit gaw jajet hte grau akyu nga ai. Dai gaw patamya lungseng hte grau hpu nga ai rai nga nna, nang ra ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu na n rai. Shi a hkra lata hta asak lu ai rai nga nna, bai lata hta sutgan hte arawng sadang rawng nga lu ai. Shi a lam ni gaw sharawng awng ai lam ni rai nga nna, shi hkan ai hku yawng ngwip yawng nga ai. Shi gaw shi hta manoi mana ai ni a matu asak hpun rai nga ai. Dai hpe n tat kau ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw hpaji byan ya hte ginding aga hpe baw da nna, chye chyang ai myit hte sumsing lamu hpe hpajang da nu